Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga selamat kitai betemu baru ba cherita tugau kitai ke sekali tu. Nyadi diatu kitai nyau datai ba tusun ti ke tujuh. Nyadi tusun ti ke enam nyin tadi kita udah ninga tugau tu madah ka menantu iya siung nya babi deka nyemerai batang igan pagila pia ku iya tadi bisi hari igat. Tau ke di limpang enggau orang ngipa babi ke nyemerai nya ba rantu panjai endur sida iya nyemerai. Pia ku tugau tu madah ka menantu iya. Nya alai ninga nya tadi dia uhh siung tu pan lalu uhh madah diri ka au maya ka ku enggau orang ngipa babi nya. Pia ku siung nyaut entua iya. Tentu nya bala babi bini aku. Pia ku tudah siung bejaku dalam ati iya. Nya meh laban iya ke udah padah ka bini iya Dayang Sebit ne tadi munyi ke padah aku ngan kita sida iya deka nyemerai. Nya alai iya ngasuh siung enggau orang ngipa maya nya. Gamal iya enda entu lantang ati da peda bini iya laban ka selalu da perinsa entua iya da. Enda ngetu ngetu bejalai kin kitu ngereja pengawa begiga ke jelu begiga ke burung macam macam pengawa iya. Dasuh entua iya tugau da kereja siung. Nyadi. Tudah siung tu tadi enda berani mantah tauka ngelaban jaku entua iya laban ne diperatika siung entua iya endang sigi kering deh lebih nyaing ari iya. Taja pia enda meh kitai nemu sapa seduai iya ke amat kering ulih ngalah ke pangan diri laban seduai iya nya tadi enda kala belaya datai jari. Nya nya meh munyi ko kenang kitai ba pun cherita tu deh. Seruai tu sama ukai kitai mensia diri baka tu baka kitai tu. Tugau asal iya iya nya telo uhh iya ka temu seduai melaki bini melanau dua iko nya lebuh seduai ngereja nyelutung. Nyadi siung tu tadi anak Raja Nabau iya ke diau ba Bukit Tutus. Ari cherita iya empu iya nya nurun ngagai Batang Igan laban ne nyu sinu ninga nadai siku orang nya ulih tegaga ka sebuah perau dalam sehari nitih ka peminta tugau nya tadi. Nya alai iya lalu bebali nyadi mensia iya ke bebendar tu iya nya endang naga tau anak menyadi uhh sida apai keling. Bah nya ko cherita seruai tu nya ceri ukai ukai cherita kitai mensia iya ka mensia diri baka kitai tu. Reti nya seruai tu nya sama bala antu bebali nyadi mensia. Nya ko iya. Nyadi nyadi ke pulai ngetu tadi dah amat amat endar ka tudah siwang tu tadi. Tak nyau tiap tiap hari iya nya nadai entu tak terekun dasuh tugau entua inya mindah kin kitu nya alai bini iya nya tadi nyau sinu ati meda laki iya ke nya Dayang Siti. Nyadi ku jerita sekali lebuh seduai kediri dia didaya siti pasai tu meda laki iya endang amat tusah da peda iya. Tusah endar. Iya sigi nemu kebuah laki iya ke bansa nya. Nya alai Dayang Siti lalu bejaku enggau Siung. Siung ku nemu di endang enda lantang ati ngelama tu laban ketegal apai aku ke selalu ngasuh dek ngereja pengawa enda ngetu ngetu ngetu. Apai ku nya siung nuan anang nguji ngelaban iya anang nguji ka munuh iya laban ne Iya nya sigi enda masu enda masu besi. Enda mudah mati laban duku tauka sebarang besi. Nemu deh semina utai ulih munuh apai ku nya senduk. Senduk nya asal ka ulih munuh apai aku. Pia ku Dayang siti pasai tu bejaku. Nyau betelai seduai ke bejaku tadi enggau laki iya siung nya. Nya alai nemu meh siung udah nya nama utai ke ulih munuh entua iya tugau tadi. Nadai beleman ngena senduk. Senduk asi kitai nya meh ukai kitai enda nemu senduk. Senduk kelia nya digaga ari kayu dini bisi ngena plastik ditu. Aaa pagi siti dia siwa lalu beradu laban iya deka enggau orang ngipa babi ke nyemerai ai Batang Igan ba menua ke dikumbai Rantau Panjai. Udah nya bini iya lalu nungkus ke bekal siung pelalu bekayuh napat ka menua rantau panjai. Nemu magang kita endur rantau panjai diatu neh uhh di Batang Igan. Nyau ke lama lama lebuh iya datai dia siung meda mayuh bendar orang. Udah betatam dia sedia ngipa babi ke deka nyemerai ba endur nya. Kira bisi sebatang ruku pia meh udah siong ke datai dia, dia babi perlu datai ari babas lalu terjun meraka nyemerai batang igan. Nama deh sida sebuat perlu betumbuk ke babi nya. Ukai mimit-mimit ku jerita bala babi ke nyemerai lebuh nya. Taja pia siung lama iya jengau-jengau gining-gining tang iya nyalu nadai ke tepeda babi belang munyi ke tepadah ke bini iya dalam mimpi. Nya alai iya tak semina munuh lima iku aja babi nya tadi. Iya ke bansa iya. Udah nya siung nyu tingat ke nya tadi jaku bini iya Dayang Sebit ke ngasuh iya nanya ngagai orang bukai enti iya nadai bulih babi belang. Siung perlu mindah ke iya mindah mindah ke iya ke iya nya tadi nanya orang ke sama begau ngipa babi nya tadi. Nyau ke lama-lama baru iya tetemu ka siko ke tuai orang. Iya ke bulih babi belang. Aya, aya, ku Siong nanya apai tuai nya. Aku ka nyilih babi belang da nya aya ngena dua iku babi aya. Tak pemilih nuan ari lima iku iya ke dalam perau aku nya iya ke udah bulih aku nya. Pia deh ko Siong nanya orang tuai nya tadi. Ninga Siong deka nyilih siku babi belang nya enggau dua iku babi dia apai tuai nya gaga endar. Ooh amat nya igat ku apai tuai nya. Amat ai amat tak milih dih. Ni babi ke ba perau ke tu ka diambi dih dua iku. Ooh baraya mih gat ti nuan amat deka nyilih babi belang aku nya. Ambi mih gat. Pia ku apai tuai nya bejaku enggau siung. Haa ninga nya tadi dia siong gaga endar ati iya. Iya lalu ngambi babi belang ke ulih apai tuai nya tadi lalu nganti iya ngena dua iku babi iya ke ulih iya. Udah nya dia siong perlu beguai mulai kediri ke rumah. Sereta iya datai ba jelatung ba penaik sida iya dia siong lalu beguai meruti babi belang nya tadi. Peda iya amat mayuh endar emas enggau pirak dalam perut babi nya tadi. Emas enggau pirak nya lalu disimpan siong. Babi belang nya lalu ditumbak ke iya ba endur bukai. Iya enda berani makai babi nya dah laban iya enda nemu babi nya endang sigi bini iya ke benama Dayang Sebit. Babi bukai dua iku nya lalu dibai iya pulai ke rumah. Gaga meh bini enggau sida sebilik iya dia meda siong nya bulih dua iku babi. Taja pia sida iya endang enda nemu siung tu tadi bisi bulih emas enggau pirak dalam perut babi iya ke disilih iya ba apai tuai siku laban iya endang sigi enggai madah ke utai nya ngagai entua iya dua iku nya tadi. Semina bini aja dipadah ke iya. Nyadi emas enggau pirak nya tadi lalu disimpan seduai tegus tegut-tegut udah nya enggai ketemu orang. uhh Nyau kelama-lama udah nya tadi nyangka nya nyau enda ulih tat ke iya mega kini. Dia didayang siti pasai lalu nusi. Utai nya tadi ngagai indai iya Dayang Idah. Pasal seruai iya siung ke bisi ngelalai ke emas enggau pirak iya ke ulih siung dalam perut babi belang ke ulih iya uhh nyemerai batang igan suba. Dayang Idah perlu madah ke laki iya tugau pasal emas enggau pirak nya tadi. Udah iya ninga berita nya. Dia tugau tu lalu pedis endar ati ngagai siwong. Iya nama kebuah nuan igat ngelalai ke utai nya ari aku enggau ibu dih. Kati aku tu nya ukai entua da aku tu pia. Pia ku tugau bejaku ingar amat enggau siwong. Siwong enda memunyi laban iya endang nemu diri salah. Iya semina diau diri. Entua iya tugau majak ringat, majak ngeransi meda menantu iya tadi bansa nya. Iya lalu ngasuh siwong tu ngereja mayuh macam pengawa iya ke pedis endar sereta mar. Taja pan pengawa nya pedis sereta ngan dikereja tang iya abis magang dikereja siung. Nyadi kitai enda ngenang nama bansa pengawa iya ke datuh tugau nya kereja menantu iya siung nya tadi. Taja pan ne siung tu balat enda diperinsa entua iya baka nya dia deh tudah siung tu tadi nyau begedi lalu pedis ati iya ngagai entua iya tugau. Nyadi ari siti ku jerita tugau tu kiruh ngeraut wi bila lanji. Enggau bila sintung sida sebilik laban taun maya nya orang nyau ka ngetau. Iya ke ngeraut wi nya tadi ba semak atas mua tanju ba antar deruai. Benung iya ke kachau ngeraut bila wi nya tadi dia ke datai meh siung ari bilik. Tang mega senduk. Orang nadai meda iya datai ba entua iya dia siwa ngelu numbuk tugau ba rusuk ngena senduk ke dibai iya ari bilik nya tadi. Laban kena ngadang ditumbuk menantu iya nya tadi dia rusuk tugau lalu telih. Iya perlu nyeruh madah kediri parai ngangau ke bini iya Dayang Idah. Sapa orang ke bangat berani munuh nuan deh? Pia ku Dayang Indah nanya laki iya. Sapa agi ti enda sium menantu tu empu. Pia ku Tugau laban Tugau tu sigi enda tau deh tumbuk ngena senduk. Dia iya endang nemu diri mati. Nya alai sebedau iya ngapus ke seput dia Tugau tadi sempat iya bejaku nyumpah siung. Nyadi ku iya nuan siung tulak ila laban nuan udah munuh aku. Bisi siku tuai Iban benama Meringai datai ngelaban ila. Meringai tu ditulung aki kami Raja Nabau. Nya meh orang ke ulih munuh nuan. Pia ku Tugau bejaku. Udah iya tadi ngapus ka seput jaku iya dia Tugau pan enggai meh nyanda nemu utai agi apus seput parai. Siung enda memunyi ninga jaku entua iya munyi nya tadi. Taja pia siung tu ku jerita puas endar ati iya udah nya eh laban iya ulih ngelepaska diri ari ke selalu merinsa dikereja entua iya macam-macam ngereja pengawa ka dikena medis iya. Aaa udah tungau ke ngapus ke seput inya tadi iya endang sigi udah ngunjur kediri peda kenu iya lalu bebali nyadi ular nabau iya ke besai bendar. Aaa udah nya iya lalu ngelantar ari rumah sida nya tadi lalu terjun ke tanah sereta lalu terus. Ngagai Batang Igan. Udah nya iya pan lalu nyelam dalam ai. Bini enggau anak iya pan lalu belanda ngagai tebing ai nitih ke iya. Udah udah ke tengelam enda lama nya tadi dia iya lalu pansut baru ba nanga sungai Pasai Siung. Lama iya ngayan diri dia meda sida. Nyau ke lama-lama iya kayan dia nya baru iya lalu bepusin sereta lalu terus nengelam kediri ke dalam ai Batang Igan lalu nadai da peda agi. Nya meh ku jerita bendar amat meh sida iya nyabak ke tugau tu tadi. Tugau ke bebali nyadi nabau tu kelia endang selalu dep peda orang ke bidik lansik lebuh yayan melintang meraka ai Batang Igan ba senentang nanga Sungai Pasai Siong. Sebarang orang ke tepeda ke iya deka bulih utai ke manah diberi tugau tu kelia. Bisi deh ku cherita orang menya deh. Sekali lebuh Tun Jugah lebuh maya agi iya tu agi nyadi penghulu maya nya. Dia iya nemuai ke Mukah enggau kaban iya lima iku ari nyin ari ulu Batu Rajang din. Ngambi mulung. Ngagai kaban iya bansa Melanau ke diau di Mukah. Pulai sida ke ngambi mulung nya tadi, sida lalu merau ngulu ke Batang Igan. Iya meh sida datai ari ili nanga Sungai Pasai Siong mimit dia diatu Jugah lalu tepeda ka siku nabau. Tau melintang Batang Igan nyengkar ari seberai ngagai seberai. Meda baka nya iya lalu mai kaban iya lima iku nya ngetu ba tebing ari ili. Nyadi nabau ke dipeda iya nya nama nya ari ili nabau ke dipeda sida nya tadi. Kaban iya lima iku nya ku jerita te nadai meda utai ke ku iya, iya madah ke bisi nabau tang sida bukai nadai meda. Tun Jugah tadi lalu terjun ke tebing iya lalu mandi ari ili nabau iya ke benung melintang nya tadi. Nyadi sida bukai tang semina ngenung meda Tun Jugah tu ke mandi nya tadi. Udah iya temu mandi dia Tun Jugah lalu niki ke perau baru. Sereta iya udah nepan ba perau nabau nya pan lalu ayas nadai dipeda agi. Ya nyadi ba senentang tu nya bisi ga ku ninga orang nusi. Ukai Tun Jugah madah ke nya Temenggong ko, ku jerita. Nyadi ba tu munyi ku aku laban tu ka ukai jerita iya kendang uhh temu ari uhh orang ke nyengala tau deka arap ka nusi jerita tugau tu aku nadai meri komen senentang tu. Tang jerita orang ke ditulung nabau tugau tu tadi endang amat entara siku ari seduai tu. Niang Tun Jugah tauka niang Temenggong ku suba. Laban seduai dua iku tu sama berantu betulung antu tulung nabau. Ni seduai kadang amat amat betulung nabau tugau tu suba kitai enda nemu. Nya alai enti gisa kita bisi nemu cherita nya ari kaban belayan aki ini kita uhh tau meh bebagi au ba uhh ruai rumah panjai kitai tu. Ok ya nya alai nya cherita pasal uhh nabau tugau tu tadi udah iya ke parai iya lalu ngayan kediri ba mua niang. Temenggong Jugah tu kelia. Kaban iya bukai nadai meda semina iya ke meda nabau tu melintang. Nya alai iya lalu terjun ke ai lalu mandi. Nya deh ngujung ka Temenggong Jugah tu kelia lalu pegari tampak berita lalu berani ditulung nabau tu. Malam iya ke udah mandi nya ku rita dia Tun Jugah tu lalu bisi mimpi betemu enggau siku. Apai tuai orang ke besai sereta tinggi amat. Orang nya lalu bejaku enggau Tun Jugah dalam mimpi iya. Nasir amat menya Jugah peda ka aku lebuh aku ngirau ngirai diri melintang batang igan. Nya alai ketegal nya dia nuan ila Jugah. Deka tampak rita besai nama, besai pangkat lalu kaya raja. Ngambi ke nuan nemu juga aku tu tugau iya ke udah nyadi mensia dulu suba. Tang diatu aku nya udah nyadi nabau baru. Pia ku apai tuai nya bejaku enggau Tun Jugah dalam mimpi iya. Nabau tugau tu enda agi ayan ba nanga pasai siong agi iya. Iya diatu ku cherita udah mindah ngagai Sungai Tebelian. Sungai Tebelian tu enda ga jauh ari Sungai Tutus. Taja iya mit ari pasai siong tang Sungai Tebelian tu dalam iya lebih agi ngerung ku jerita ke dalam kin. Nyadi baka ke dulu tadi mega sebarang sapa orang ke bidik lansik bisi tepeda ke utai nyelai ba sungai nya. Kali nya enda nemu meh kitai antu bukai ka tugau nya kini ayan baru dia tang sungai tebelian ne sigi nyelai. Kekadang orang bisi peda ka pingai ayan tang pingai nya enda tau dambi ah. Anang nguji ka ngambi iya kita. Enti pingai nya dambi dia hari deka bebali ke udik enggau ujan. Lalu orang ke ngambi tadi ka bulih penusah ku jerita. Nabau tugau tu mega selalu dep peda orang ayan melintang ba Batang Igan ba senentang nanga Sungai Tutus. Orang ke semak nadai berani orang ngampir semak lebuh. Orang meda iya ayan dia. Nya alai ku sida nyangka sida iya bedau bisi nasit deka bulih bulih utai ke manah ari nabau tugau tu tadi. Tugau nya tau ke iya nya bedau nyengala deka nulung sida iya baka ke nulung niang Tung Jugah suba. Ya nyadi bala mayuh aku ngelengka ka jerita tugau tu ba tusun iya ketujuh nangka tu dulu lalu kitai nampung iya ke ujung agi udah tu ninga ka iya ba tusun ti kelapan. Baka ni ku tugau tu nya tadi Chara iya agi ka nulung orang ke bidik lansik ke ka ditulung iya. Iya nyu diatu tadi kira ke nyu ayan saut ngagai tanya ke dipansut ka aku ba pun jerita tu ba tusun ketujuh dah. Kai enda ku nanya tadi sapa apai indai asal tugau tu. Iya nyadi diatu kitai nemu iya nya pan ukai mensia. Tang telu nabau. Laban iya nya parai nyadi nabau, iya nya madah kediri ngagai bini iya Dayang Idah, anak iya Dayang Siti Pasai enggau semua orang bukai, iya tu tadi endang asal nabau. Ukai mensia. Ya, nyadi siung tu pan pia mega ukai asal mensia. Antu sama antu nyadi mensia bebali uhh lalu udah nya kitai ninga ka cherita nya diatu ke alai siwang tu jadi enggau dayang siti pasai tugau uhh jadi enggau dayang idah ke nurun ka bansa Melanau di menua Mukah din. Ok naka tu dulu au nganti kitai ka betemu baru ba tusun ke nangkan ke tu. Ok bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Amat Lala enggau Aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh, Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas ayah Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.